Witam wszystkich, zapraszam do kolejnego filmu. To jest tak jakby kontynuacja testu, jaki robiłem na Unidenie BCT15X. Teraz chcę zrobić tą przeróbkę, o której wspomniałem w tamtym filmie, czyli o poprawie toru pośredniej częstotliwości, czyli zawężeniu tego toru, aby poprawić odbiór standardu, jaki w tej chwili już od wielu lat funkcjonuje, czyli odstępu międzykanałowego 12,5 kHz. W tym radiu, jak widzieliście na poprzednim filmie, te radio sobie kompletnie z tym nie radzi. Po prostu nie ma odpowiedniego filtra w układzie, który by taki odstęp międzykanałowy zapewnił. Jak widzicie na schemacie, filtrów tutaj jest dużo. 300, 285, dwie sztuki 10,8, ale żadne z tych filtrów nie zapewniają przepustowości tak wąskiej, żeby zapewnić ten odstęp. To powinien zapewnić ten filtr ostatni, który jest tutaj w pośredniej 450 kHz. Tu jest tylko jeden filtr. W profesjonalnych urządzeniach tych filtrów jest 2, czasami nawet 3. Ale powiedzmy, to możemy sobie odpuścić, to by dalej funkcjonowało. Pod warunkiem, że ten filtr miałby odpowiednie pasmo przepustowe. A jaki tutaj jest filtr? Filtr FT3 i zobaczmy w dokumentacji. I widzicie tutaj, że to jest filtr FL LTWC 450E. I tutaj jest karta dla filtrów 455 kg, ale to nie ma znaczenia, chodzi o ostatnią literę. Litera E plus minus 7,5 kHz na 6 dB tłumienia. Więc ponad kanał. To jest ponad kanał plus minus 15 przy 50. Przy silnych sygnałach wiemy, co się dzieje. Także jak tu widzicie, częstotliwość środkowa 450 też jest dostępna, bo to ta sama karta katalogowa. Także troszeczkę to jest za dużo. Minimum to jest filtr F, a jeszcze lepiej filtr G tutaj. Tutaj w tej chwili mamy tylko radio analogowe już praktycznie, więc pewne niuanse, które są potrzebne i szerokości i odpowiednie charakterystyki dla sygnałów cyfrowych tutaj większego znaczenia nie mają. Inaczej byśmy to robili w radiu, które odbiera emisje cyfrowe. Jaki tu ja filtr zastosuję? Filtr dostępny oczywiście od naszych przyjaciół. Nie są może to jakieś super wspaniałe, aczkolwiek pomierzyłem trochę tych filtrów i nie jest tak źle, jakby się wydawało. Mam opcję FW, czyli tą troszeczkę jeszcze szerszą, plus minus 6 i przy 40 dB plus minus 12. Stop band 40, trochę za mały jest ten stop band niestety. I filtr GW 4,5 kHz przy 6, 10 przy 40 dB. Dobrze mówię, przy 10, plus minus 10 przy 40 dB tłumienia. Tak naprawdę one troszeczkę różnią się impedancją od tamtego filtra. Powinno się dać 2 w szeregu, ale w tym momencie tutaj, tak jak podane, jest maksymalne wtrącenie, tłumienie wtrącenia jest 6 dB, tamten ma 3. To wszystko może wpłynąć. Mówię, tutaj nie robimy tego w żadnym profesjonalnym urządzeniu, które będzie nie wiadomo co potrzebowało. To jest skaner i chodzi, żeby poprawić chociaż troszeczkę jego odbiór. I jeżeli to się uda, to już będziemy tutaj bardzo zadowoleni. Więc taki to oto właśnie filtr LTM450GW. Mam oczywiście też FW. Mogę tutaj porobić sobie doświadczenia. Założenie było też takie, że można zrobić dodatkową płytkę jeszcze z dopasowaniem impedancji. Aczkolwiek ona tutaj przy tym zastosowaniu aż tak wielkiego znaczenia nie ma i można w szereg te dwa filtry ze sobą połączyć, aby poprawić jeszcze bardziej tutaj tą charakterystykę. Ale na razie zamienię na ten filtr. W radiu to, co było w instrukcji, znalazłem, jest filtr SMD, więc trzeba go będzie po prostu na delikatnie krótkich tutaj pewnie drucikach przylutować. Ewentualnie tam może uda się w te pola wejść, które tam były. To jest częstotliwość 450 kHz, to jest praktycznie prąd stały. Tu naprawdę, czy damy pół centymetra drutu, czy co innego, to nie ma żadnego znaczenia. Przy takich częstotliwościach tutaj niczego nie popsujemy. Więc co, rozbieramy to radio i zobaczymy, co tutaj mamy. Egzemplarz jest prawie nowy, właściwie ja go kupiłem jako nowy, tylko niekompletny, pewnie gdzieś leżał, nie było wszystkich akcesoriów do niego, ale jak się spojrzy, to rzeczywiście to jest, można powiedzieć, nówka. Także rozkręcenie też pewnie będzie tutaj jego pierwsze. I zobaczymy, jak to wygląda w środku. Ci, co nie widzieli
tego skanera będą mieli okazję je zobaczyć, a ja sprawdzę szybciutko, jak wygląda fit. Nie robię teraz pomiarów, bo pomiary były na poprzednim filmie, więc dokładnie wiemy, jakie te radio miało czułości, jakie pasmo przenoszenia, jeżeli chodzi o tor pośredniej, więc to sobie porównamy z danymi z poprzedniego filmu. Tutaj nie ma znaczenia przecież, na jakim paśmie będziemy te testy robili. Chodzi o porównanie nawet na jednym paśmie. Taka konstrukcja żeśmy rozebrali, a tu dalej nic. Także mamy tylko, że tak powiem, obudowę, którą zdejmujemy, a te urządzenie możemy wtedy do kieszeni radia samochodowego sobie wrzucić. Niemniej musimy to dalej rozebrać i pytanie, którą część. Ja tu przez dziurkę zajrzę. Tutaj widzę pokrywę, czyli zdejmę tą część z głośnikiem, bo przez nią na niej była płytka. Jak spojrzałem poprzez te otwory, które tu mam z boku. Czy one do czegoś służą, nie wiem. No ładnie wygląda w środku, no w ogóle nietknięte. Szkoda tu grzebać, ale te radio też już ma kilkanaście lat. Nie sądzę, żeby było jakieś specjalnie nowe, chociaż po numerze seryjnym może by się dało dojść, więc kto wie, może sobie później sprawdzę. Tak jak powiedziałem, to świeżutki egzemplarz, jaki tu mam i praktycznie był nowy. Że mamy rozkręcone. Ups! Dobrze, głośnik odklejamy, a nie widać tego. Tu jest głośnik, odklejamy. Tutaj wtyczuszkę odpinamy. No i co? No już widać, trochę tak niefortunnie, muszę Wam pokazać. Widzicie tam w głębi LTWC 450E 2147. Jeżeli 2147 oznacza serię i rok produkcji, no to jest dosyć młode radio, czyli 21 rok. Ja jeszcze później przejrzę tutaj układy scalone, czy w nich da się zobaczyć datę. 2019 Uniden, no więc tutaj jest rok, no też nie serii, bo seria była wcześniejsza. Tu jest 18 na płytce, czyli te lata niby już troszeczkę jest, ale być może się okaże, że jednak urządzenie jest troszeczkę nowsze. No i teraz problem, jak się tutaj do tego dostać. No niestety wygląda na to, że będę musiał co tu zrobić, żeby tu za dużo nie popsuć, bo filtr jest przylutowany z obydwu stron, więc z tej, gdybym chciał odłączyć końcówki, to jest troszeczkę za mało, bo one są też z drugiej, więc najprościej chyba będzie odkręcić drugą część i zdjąć płytę czołową. No taka już zabawa dosyć potężna się z tego robi. Ale chyba raczej nic tutaj nie zepsuje. Coś mi śrubek zabrakło? Nie, jest tyle co trzeba. Wszystkie są jednakowe. Rozkręcamy dalej to urządzenie. Lubię teraz coś takiego rozebrać, co jest świeże, nowe. Bo na co dzień mam radia, które mają po kilkanaście, kilkadziesiąt lat, więc to już zupełnie inaczej wygląda w środku. Nie mówiąc już o samym kurzu, jaki tam się znajduje. Także druga część zdjęta. Płytkę widzimy. I teraz trzeba by zdjąć panel czołowy, który tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Oj, sporo śrubek ma. Ale co tam, jak zaczęliśmy, trzeba iść dalej. Śrubki oczywiście odpowiednio kładę, żeby było wiadomo, które są od czego, bo te są na przykład krótsze. To trzyma też tutaj do panelu, to jest, jak patrzę, tak, czyli to też trzeba odkręcić. To już jest innego rodzaju śrubka, nie, taka sama, tylko że dłuższa. No jest tu tego co niemiara. Kolejne boczne. I jeszcze jedna i mam nadzieję, że panel się ruszy. Zaraz zobaczymy. Panel mi się jeszcze... Czyżby gdzieś był jeszcze przymocowany? Nie widzę.
Co prawda oczywiście, żeby panel zdjąć, to nie będzie takie proste. Mamy tutaj na trytytkę tą część z tą płytką, którą możemy odpiąć tylko od płyty głównej, ale mi wystarczy, że przeciągnę na górę i położę ten panel, ale na pewno, jak widzicie, jest flex. No i ten flex na pewno trzeba będzie tutaj delikatnie odpiąć, co ja zaraz zrobię. Może tym się uda. Już jedna część odeszła. Trzeba uważać, to są prace delikatne. Wiele radiów mam, które mają pouszkadzane te zaczepy. Dobrze, udało się pięknie odpiąć. No i teraz dalej trzeba zobaczyć, czy ja odkręciłem to, co trzeba, czy... Aha, tu są takie, właśnie, zatrzaski, nazwijmy to, na których ten panel się jeszcze trzyma. Uwaga, o! Tu już zeszło, tu znowu wskoczyło, więc jeszcze... Oj, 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 oj. Tak, tutaj jest panel z dwóch stron, nie tylko z tamtej, przyklejony taśmą, więc delikatnie to zdejmiemy. Tych taśm mam w zapasie, więc jakby trzeba było. Dobrze, jeszcze raz odczepiamy i tu się znowu zahaczył. Jak z jednej strony odczepię, to z drugiej wskakuje. Więc trzeba to bardzo tutaj delikatnie. No i mamy panel odpięty. I widzicie, tu w całej okazałości jest ten filtr. Z tej strony ma dwa wyprowadzenia i z drugiej, czyli wejście, masa, wejście, masa. Nie chcę tu machać za bardzo panelem czołowym, żeby niczego nie uszkodzić. No więc cóż, ja poza ekranem teraz już będę musiał ten filtr delikatnie bardzo odlutować i w jego miejsce w jakiś sposób, czy na drucikach, czy innych, wstawić ten drugi. No i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. No tego mówię, pod kamerą byłoby bardzo ciężko, bym zasłonił, to i tak tego nie będziecie widzieli. Także ja się biorę za wylutowywanie, no i zobaczymy, jakie będą tego efekty. Filtr udało się wylutować bez większych uszkodzeń. Nie wiem, czy to będzie tu widać z której strony. O, jest tam 4 pola, widzicie, lutownicze. No już zostały troszeczkę bardziej pocynowane. Od strony tutaj wewnętrznej radia to są pola wejście i wyjście, od strony zewnętrznej to są masy, więc musimy ten filtr, który gdzieś tutaj mi leży, po prostu odpowiednio przygotować. No nie chcę ostrości tutaj mi złapać. Filtr ma wejście, wyjście i 3 kontakty masy, więc myślę, że tutaj większego problemu też nie będzie, żeby go tam dolutować w tej części. Pewnie zrobię, no zobaczę, albo te nóżki rozegnę i w ten sposób go wstawię. No zaraz pokombinuję i zobaczymy, jak to się tam zmieści, żeby to ładnie pasowało. Masa może być jedna, bo te dwa pola przecież na płytce są w tym samym miejscu, tej samej płaszczyźnie masy, więc można te 3 końcówki złożyć, wystawić na zewnątrz z jednej strony, tamte podgiąć i mam nadzieję, że jakoś to się zmieści, aczkolwiek odległości tutaj są identyczne, można powiedzieć. O, przepraszam, nie było widać. Odległości są prawie identyczne, więc spokojnie da się go przylutować. Nie będzie można eksperymentować nawet z wymianami i zobaczyć, jak się na tym zachowa albo na innym. Filtr udało się przylutować nawet prawie, można powiedzieć, idealnie w te końcówki tam wszedł. Widzicie, jak ładnie siedzi. Starczyło nóżki odpowiednio powyginać. No więc cóż, ja podłączę zaraz tutaj w tej konstrukcji, tak jak teraz jest, całość. No i zobaczymy, czy ono jeszcze działa. No i pewnie już słyszycie piszczenie w radiu. Urządzenie zaczęło funkcjonować.
Jedno co od razu widać, no i tego należało się spodziewać, że zupełnie inaczej działa blokada szumów przy innym poziomie. Teraz trzeba dokręcić do 7, 8, żeby zadziałała, wtedy działała przy 1. To normalne, poziom szumów się przy zawężeniu pasma powinien zmniejszyć, więc tutaj się nie ma czego czepiać. Podpiąłem pod przyrząd, nie mam w tej chwili drugiej kamery, więc tylko będę robił zdjęcia z testów. Ustawiona jest częstotliwość 145 mega. No i wrzucam pierwszy test, czyli SINAT, i drugi szerokość pasma. Test czułości. Myślę, że chyba się poprawiło. 0,5 mikrowolta. Wtedy bodajże, pamiętam, było 0,63, czyli czułość się poprawiła. Zobaczmy może jeszcze na 440. Tutaj ustawiłem. Tam było chyba gorzej. Zobaczymy, jak będzie teraz. 0,54, czyli też czułość jest lepsza. No i ostatni test, ten najważniejszy, czyli szerokość pasma. Wszystko tam sobie szumi. I za chwilę będzie wynik. No i wynik jest jaki? Jak myślicie? No pozytywny. 9,5 kHz. No czyli cóż, no można powiedzieć, że ta naprawa, przeróbka się udała. Także ja jestem zadowolony. Wrzucam teraz głośnik. Jeszcze tutaj ustawiłem częstotliwość, tą co wtedy widzieliście też na filmie, gdzie sygnał jest bardzo silny tutaj, bo to jest mój lokalny nadajnik, on jest chyba około 5 km ode mnie. Także wszystkie radia wariują. I wtedy mieliśmy przesłuchy. Nie ma śladu. I każdy następny jest słyszalny bez problemu. Także no ja jestem zadowolony. Kiedyś już przerabiałem, nie te radia akurat. Przerabiałem inne Unideny. Stosowałem tam też filtry węższe. Tutaj dałem taki prosty tani, którego nawet nie zmierzyłem tego egzemplarza, no bo one się różnią niestety między sobą troszeczkę. Ale w praktyce no osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. Radio jest odrobinę czulsze. To nie jest wielka różnica, ale czasami może mieć znaczenie. Natomiast jest zdecydowanie bardziej selektywne. Więc pewnie kolejny egzemplarz, który mam na półce, doczeka się takiej samej przeróbki, aby troszeczkę lepiej odbierał to, co odbiera, czyli wszystkie pasma, które jeszcze gdzieś można coś usłyszeć. No więc teraz ja je zbieram, do kupy składam i wraca na swoje miejsce i niech służy dalej do nasłuchów. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ten film Was zainteresował i może niektórzy z Was się pokuszą o coś takiego. Trzeba uważać, żeby tutaj nic nie popsuć. Nie jest to jakieś trudne, ale trzeba mieć pewne umiejętności, zarówno jeżeli chodzi o lutowanie, rozlutowanie, podłączenie tutaj wszystkiego, aby nic w tym radiu nie popsuć, nie uszkodzić, żeby funkcjonowało lepiej niż przed tą zmianą. Dziękuję jeszcze raz za uwagę, zapraszam do oglądania moich filmów na kanale. Do zobaczenia.